Pierthalong aliralon kedo kilangmi ilaki langsunta esonlo. Anparta inglongar lok kiler sing thengpi thengprang hai hui pen munitatum kijoi kilang aning cheparong titi. Ahok karbianglongar lo kilang mimi ason kijoi dam mimi langroi langjeng langsunalong munitatum kidam pen pinnangan aning ka cheparong pon lapen party kichuatum do. Sonsi kijoi kilangatim ke paching thor ponji aphan Karbianglong Tourism Department pen prekjam ahawaralong langsun ke pamat ke palang mi aphan sai klempon dolo. Lasonsi lakhaing korahini sarupathar MAC constituency ka parlo ahawaralong ta Tokolangso pu alangsun langmi sendo. Lasolong Karbianglong Tourism Department atum penta kaching thora saimo ke pamat ke palang mi ji aphan sai ke klem kedam lapen kijoi kilangatum setami Bangsuri suri amulogatum kilang dam langa chinglu aphai do pik hangjang anparta Karbianglong pen angtan Jorhat Golaghat pen kidanglok pinnangan kaprega hawar pen kijui kilang dam abang do olo bonta isining duk memia lama bangki Tokolangso langsun kijui kilang dam ji aphan mingke hangabang phu abang phiari soe janga tumle do puwai phit setami akele towar kahino langbung inghan ke ongpar pik penajok kijui kilang atum dam un rangun sonsi mandet lo. Tokolangso langsun kijoi kilang dam ji aphan kidam tang aningkan paver block atovar semar pipon bonta gari kit he akadika son mate kaiketa truck pen sangtia kele kar thanga jok towar heno etsi langroi son mandet anpin khangjang lo. Bali pathar pen presente rang Karbianglong live.